Shalom horas madihita saluhuna. Adorak sota bigi turku jamita tapasada marohata martanyang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian di bata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Dia mudo ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Songon turpuk jamita pertanyaan epistel Minggu 22 Mei 2020 imana tersurat di sada Samuel 10 ayat onom 1 di ayat 10 sonom ma didok disi. Jadi songgopan nitod dini Jehovah maho gabe manurirangi ho rabdo nasida. Jadi muba maho gabe jolma na asing. Jadi ia dung masa kata daitu ho bahen maguru roham na jupak tangamu ai dong anani Jehovah doho dungi tuak maho tu Gilgal pajuluhun jala idama tuat piau madapoton ho laho mamilihun akabilian si tutungon dohot akapilian hamulateon iko pituari dilingna pai maumu au roma dapotoko asa upaboto tuho si bahenomu jadi dukut tudalibana lahu siang labung ni si Samuel gawe di bau badi batama rohana songgok madoh suri akatadai sadari nai ia duksa nasida tu dulu gibea idama soroh panurirang macupak konibana gabe songgok matodini di batatu ibana laos manuirangi bana di tonga-tonga nasida alai dung diida saluhut akka natumadda ibana nasai laon ibana manurirangi aperak dot akka panurirang gabe ninna be mama tu doanna ahado namasa tu anak lisikis dohot dosi saur HP di tonga-tonga niaka panurirang jadi Roma alus ni sahala siani madok ise ulaning amanasida alani menjadi gabi upama do si saudi HP di tonga-tonga niaka panurirang dung masot ibana manurirangi tolhas maibana tu robiani ima sana dia mudo ngasa porsiaon huriani tu hatta son pesta nabalga dosa sitongna molo pesta parningotan hasasaor nito di parbadia di hita hala Kristen hidup bahen napola di pesta 2 hari paduduk didok pesta nabalga ala dirajumi ari hasasaor nito di parbadia do nagabi ulang tahun ni huriata KBP jala ido songmula ni parsauran yakana porsia jadi duk songgok tod di parbadia jala asaburhat akasisiani marhite nama marita barita nauli laos khobar tu paretani Tuhan Yesus do taringo tu haradiom manang habaranion nasida mangulahon tonani Yesus ima namar seding songot tada ni nang songgok to di parbadia tu nasida dia mo kadonga sapor siao khobar tu si sudedo nang hala Kristen dapotan parsuruon siat Tuhani
Hobar tuaka si leo nani jalo nabi jala si pertanggungjawaban na tu debata. Jadi dina disuruh debata hita mangarado ti ulau tei laos di baga-bagau do tu hita padongan yonna di bohali jala di leo do to di parbadia tu hita laho margugo kita mangulau persurunai lau solido di baga satur pukon sadarion napatarakon taringot si Saul naminiahan di bata marhite si Samuel. Si Saul pe dimulanai jol mana biasa do. Jala anak kone si Kis sian suku Benjamin. Oso pe bana hati hai jala nabor hak dola mangalului haludi minatorasna dohot gabe diangkat jala dipilih dibatai bana gabe sadar raja. Dia mudo ngasa porsiaun bahkan si Samuel sendiri dang dibawa tu pabua si Samuel nau mamilit si Saul perhitian ni dibata asa gabe panggunggumi ni bangsa Israel. Jala sifat ni si Saul hati-hati holan bergantung tunatorasna. Adong namaddo ibana sahalak parila pemalu. Adong musia namaddo ibana parbiar penakut. Alai dung dimiahi di bata ibana saluhut nado gabe boy berubah. Takas do didok di ayat onom muba gabe jol mana asing. Lapatanna karakter sifat manang pangalahon ni ibana berubah drastis siap pangalahonahian adorakso dimiahi jala dipilih. Jadi akan waktu madda si Saul naselau pe gawe herat do mardida perubahani. Siala gawe tulus tu panurirang do pangalahona dung dimiahi. Jala ido na gawe tugas ni ibana dung dipilih gawe sahala panurirang. Ima manyuaraon suara niribata tua kabang sona. Laos hati hai si Saul benar-benar naung dibawa marhite huason itu di perbadia. Laos gabi mampu ibana manuirangi masuarahon suara hapanurirangon laos perubahan si songonido. Napi nangido ni tupukot tu hita saluhna. Songon nanidok ni hata ni ribata di Rom 2 ayat 2 asa unang sarubang hita do portibion alai gabe ibaruma hita natau manibangi lomo ni roha ni ribata siala uju tardidi hita ganuk talapati due nunga diuras hita gabe jol manai baru lahu mabuan hai baruon jala terju hita maka nguluhon hamalimon naraja. Dia mudo ngasa porsiaon halak nang margugu mangulau parbuye ni toddi. Akadongan nai naulongan ahado nanai dohonon itu pukotu hita molo nang buhita margugu mangulau parbuye ni toddi. Sudedo hita tarjo degabi pemimpin. Baik mai pemimpin di tongah-tongah keluarga, di tongah-tongah huria, di akapunguan, di kantor, di perusahaan, di masyarakat, nang di panggunggumi di ulau namaragami. Sialani imat cerikot asa tajakot to di mangulu. Jala mangula di tongah-tongah ni paruluan do kepemimpinata. Siala galup jol mana mangasau to di bagasan guluna di bohari. Didongani jala di pargugui di bata ibana mangulahon sadut kulauna asabui hita nian marsiajar sian kepemimpinan si Saul di mulane ima pemimpin na mangasahot toddi ido ibana jala didongani bohali di batado ibana alai nakpe di ujung ni kepemimpinan na gagal do ibana songosada raja aladang kuduk be itu di Batam. Gabe ditinggal hoton dini Jehovah do si Saul.
Dumiga bedang waras bebana marpikir. Alanima ikut dini jauh bado manugu-nugu nang akak kepemimpinan tak ganuk. Asa berhasil mangula akau lautan. Ala gudang dua kepemimpin na gagal di tikyon. Ala memang hulan mengasau pikiranna nang rohana sabing. Ujungna gawe mukus di hepeng nang jabatan. Dak setia dan bertanggung jawab dia ke ulau na otoriter jalana so peduli dia kana ni ulauna dot akka lana as. Jadi akka nama jakko to di parbadia di nguluna ido nagawi mabuan hai baru manang na pauwa roha pikiran nang parnguluan. Siala to di ido na patau kita memampukan kita mangatusi dok mangulaun akan hobar tulomoni rohani di mata. To di parbadia do na patau kita uduk tu di bata di bagasan serek ni roha. Laos to di parbadia do na patubuhon habaranio di hitam mangulaun hasil tongan. Jala mangalo nasa kahajahado. To di parbadia do na manugu-nugu roha nang pikirata gabi margugu hita mangulaw na kanadinggan na mapakorhon pasu-pasu di mulutta. Jadi to di parbadia do na patau kita mangulaw lubis yan na patu taula. Lubis yan na tapikiri do lubis yan kemampuan tasadiri. To di parbadia do na patau kita pasahaton hatani di bata. Dia mudo ngasapur siaw nakpe gudang tantangan nata adupi alanita jakko mato di parbadia di lulutta asa ibana margugui hong mamasu-masu dok mengarajai sarut lulutta dot akka ulauta amen martanyang mahita pasu-pasu matuhan hatami nagabi bohal di partodion nami jala marhite to demido Tuhan naman gerakun hami asa dapotan bisuk kami bohal lahu melayani di tonga-tonga ni uriam atong suatu mahatami nang tari par di tonga-tonga ni pungan nami kolan mangasang guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus hamar tanya tu amin horas madihita.